cualquier día. Cuando menos lo espere, como menos lo quiera, donde menos lo piense, de la profunda entraña me nacerá la muerte y me volveré nada, yendo a ninguna parte bajo una eterna sombra. Podrá sentirse libre quien me debe, tranquilo quien me odia, defraudado el que guarde una promesa que no pude cumplir a última hora, o la cuenta pendiente que ya jamás se cobra. Cualquier día cesarán para mí todas las cosas. No sabré de alegrías ni miserias, ni triunfos ni derrotas. Se extinguirá el amor con sus angustias al detenerse el péndulo. La ilusión quedará petrificada en la pupila de los ojos yertos. Tal vez los que yo amé y que me amaron pese a mi vanidad y a mis agravios puedan hacer un hueco en la memoria y albergar un recuerdo que se irá consumiendo con los años. Tal vez van a llorar, pero las lágrimas también se vuelven polvo. Qué terrible afrontar lo fatal y qué angustioso haber tratado siempre de elevarme y regresar al polvo. Sin embargo, sucede algunas veces que el espíritu se antepone al silencio. Los valores morales repercuten sobre de lo concreto y del misterio más oculto aflora la luz del intelecto. Sobrevive a todo lo mutable la emoción y el talento. Es entonces que se duele la envidia, pues la muerte hace mayor el mérito. Y si acaso este perenne afán de perpetuarme logra que se prolongue mi existencia, quedarán dando fe de que perduro mi especie, mis ideas, mi deseo de alcanzar lo inabordable, las experiencias que vendí en poemas y la ternura con que fui enhebrando tonadas y quimeras. Cualquier día iré serenamente a cumplir con la cita que mi sino concierte.